Cześć, witajcie na kanale Git. Dzisiaj z Wami Jadson i Burzyk, dzień dobry. I dwie klawiaturki z trzech. Genesis Tor 230 TKL. Dlaczego z trzech? Bo tu mamy Outemu Brown, tu mamy Outemu Red, a są jeszcze Outemu Panda. Obydwa tory przyjechały w klasycznych dla Genesisa pudełkach. Czerwono-czarne, ewentualnie grafitowe. Troszeczkę wizualizacji najważniejszych informacji. W środku oczywiście znajdziemy klawiaturkę, kabelek o długości 160 cm, dwa wymienne przełączniki. Oczywiście dostajemy takie same, jakie mamy wbudowane w klawiaturze. Kluczyk do wyciągania zarówno klawiszy, jak i przełączników, naklejki, no i instrukcja obsługi. Dwa różne kolory, różne przełączniki, ale jest również kilka wspólnych mianowników, takich jak wymiary bądź waga 730 gramów. A propos wymiarów, to mamy 363 na 155 na 39 mm. No tak, i warto dodać, że kolor klawiatury jest dowolnie konfigurowalny z kolorem i typem przełączników. Czyli możecie sobie wybrać czarną obudowę do wszystkich rodzajów przełączników i białą również do wszystkich rodzajów przełączników. No i to, co różni nasze klawiatury właśnie, to typ przełącznika, bo tak jak wspomniałem, u Ciebie są Outemu Browny, u mnie są Outemu Redy. No i możemy od razu powiedzieć, czym się różnią według producenta, bo Redy, czyli w tym wypadku w naszej czarnej klawiaturze, aktywują się na 2 mm, podczas gdy na białej klawiaturze brązowe switche 1,8 mm już jest punkt aktywacji. Siłę nacisku mają też różną, bo na Redach jest to 45G, na Brownach jest to 55G, ale punkt maksymalny wciśnięcia przycisku jest taki sam, na obu jest to 4 mm. Czas odpowiedzi, czyli reakcji 1 milisekunda, no przewodowo, więc nie może być inaczej. Błyskawicznie reagują na polecenia, nie ma się do czego przyczepić. Głośność teoretycznie troszeczkę cichsza jest czerwone przełączniki mają tutaj na 52 dB jest wyliczony hałas, podczas gdy w Brownach jest to 55 dB. Od razu teraz w tym momencie możesz puścić przebitkę. I jak słyszeliście, no różnica w klawiszach nie jest bardzo mocno zauważalna. Czerwone być może są trochę bardziej miałkie, mniej jakby dają klimat przycisku mechanicznego. Twoje podobają mi się bardziej, mimo iż są podobnym tonem, to mam wrażenie, że one tak dokładnie klikają, w dobrym momencie wszystko słychać. Te są takie, no nie wiem, jakoś u Ciebie mi bardziej dopasuje. Są cichsze chyba mimo wszystko, chociaż teorii w praktyce powinny być głośne, ale też tak mi się wydaje. Mam wrażenie, że Twoje są cichsze i dzięki temu też takie jakieś, jakby ten dźwięk jest precyzyjniejszy. No ciężko mi to określić, ale w Redach taki jest ten wyższy dźwięk. Tak jak mieliśmy hybrydowe klawiatury. Jak hybrydowe, coś w tym stylu, tak dokładnie. Jak hybrydowa brzmi. Dokładnie. No moim zdaniem specyfikacyjnie możecie sobie dobrać, tym bardziej, że tu obie klawiatury mają technologię hot swapów, czyli możemy sobie przełączniki wymienić. No natomiast są to tak tanie klawiatury, że w zasadzie chociaż znajdą się miłośnicy dłubania, którzy kupią sobie na AliExpress przyciski, a raczej właśnie, no tak, przyciski i wymienią sobie wszystkie, no ale tak naprawdę jeśli klawiaturę możemy mieć poniżej 200 zł, no to to już kwestia tego, czy lubicie się dłubać i bawić, czy nie. W obu klawiaturach jest możliwość wymiany przełączników. Przełączników, nie przycisków, tego słowa brakowało. Tak, a tak jak mówię, baza jest fajna, za niewielkie pieniądze, o których powiemy niedługo. Dodatkowo mamy tu oczywiście pełny NK rollover i nieco wzmocnione te przełączniki, bo mamy tu dust proof zastosowany, tak więc powinny wytrzymać deklarowane 50 milionów kliknięć, ale czy tak będzie w rzeczywistości? No niestety nie jesteśmy tego w stanie sprawdzić podczas naszych testów. Musielibyśmy po prostu nic nie robić poza testowaniem klawiatury, tylko siedzieć i przyciskać cały czas, najlepiej z jakimś klikerem obok, no i wtedy byśmy byli w stanie to zrobić. Natomiast przez okres użytkowania tej klawiatury z nią absolutnie nic się nie działo. Warto również wspomnieć o tym, że jest nieźle wyciszona, a propos tej specyfikacji, bo jest wzmocniona pianką, chociażby spacja czy strzałki, ona nie jest taka
klikająca paskudnie, tylko już jest tak fajnie wytłumiona, która, co również będzie korzystne jeśli nie przebywamy sami w pokoju, w którym gramy, tylko mamy kogoś obok, żeby mu po prostu wieczorami nie przeszkadzać. Dokładnie. Jeśli byście chcieli wymienić przyciski, no tutaj od razu Genesis podaje, jakie są kompatybilne. Oczywiście OTEMU, AKO i KTT. To są 3 typy przełączników, które możecie w torach 230 wykorzystać. A my co? Zobaczymy, jak wyglądają, omówimy ich wygląd. Kolor jest zawsze kwestią gustu, ale tu zgodziliśmy się wszyscy, że tory 230 prezentują się dużo lepiej w wersji białej, bo podświetlenie robi w nich piękną robotę. Przez czarne przyciski, mimo iż i tu są grawerowane laserowo, przebija się dużo lepiej, jest czytelniejsze, a jednocześnie takie słodkie, urocze, cukierkowe, no po prostu estetyczne. W czarnej klawiaturze ono dość słabo się przebija. Owszem, w ciemnym pomieszczeniu nocą wciąż widzimy, jaki przycisk naciskamy, ale nie ma tego efektu wow, jak w wersji białej. No zacznijmy może od omówienia, bo jest to taki tradycyjny, turniejowy, czyli ten właśnie 10 przycisków mniej design. Mamy małą wyspę na strzałki, przyciski te takie funkcyjne. Mamy dużą spację, mamy 2 długie shifty, mamy płaski enter. Dobrze wyciszony również, o tym co wspominaliśmy. No i przyciski funkcyjne na samej górze. Grabber jest precyzyjny, w miarę ładny. Klasyczny. To trzeba przyznać, że jest, nie można się przyczepić absolutnie do Grabberu. Jedynym dodatkiem, który tutaj ja zauważyłem, to są ikonki strzałek na wsadzie. One są tak jakby wskazujące pod FPS gry, zresztą teraz to wszystkie gry steruje się wsadem na PC-cie. I 2 diody Caps Locka i Scroll Locka, które są nad główną częścią strzałek. Przyciskiem funkcyjnym jak zawsze opisujemy, a raczej sterujemy tym podświetleniem powiedzmy analogowo, bo można zainstalować aplikację i tam się w niej bawić, ale można też się pobawić bezpośrednio z klawiatury. Sam kształt nakładek jest dobrze wyżłobiony, przycisk fajnie przyjmuje nasze palce, nie spadają one, nie zsuwają się z nich. Również dystans jest odpowiednio zachowany, dzięki czemu pisanie na tym jest spoko. Wolę na Twojej, bo lepiej czuję jakoś tak moment aktywacji przycisku, ale do konstrukcji przyczepić się nie można. Mamy też dwupoziomowe stopki. To też jest ważne, bo możemy sobie klawiaturę ustawić na 2 kąty nachylenia, dzięki czemu każdy tam pod swoje nadgarstki jakoś będzie w stanie sobie to dopasować. Poza tym, no płyta taka jest jakby, ma taki leciutko, taką ma fakturę chropowatą, może tak bym to powiedział. Ona jest gładka, ale nie wygląda na taką palcującą się, naprawdę nieźle to znosi upływ czasu, nie brudzi się, ani za mocno nie rysuje. W prawym dolnym rogu jest logo Genesisa, na bokach mało tak widoczne. Naprawdę nie ma nic, ale to dobrze, ono w sumie nie musi aż tak mocno się rzucać w oczy, ale no jest, nie da się pomylić tej klawiatury z żadną inną. No i przewód, który tak jak wspomniałem 160 cm jest wypinany, jest to USB-C na duże USB, czyli typ A, no i można go poprowadzić na pleckach 3 różnymi korytarzami, wyjść na wprost oraz lekko na lewo, lekko na prawo. Spoko, chociaż tu tego miejsca moim zdaniem jest trochę mało i ten przewód będzie mocno zagięty. Jeśli chcielibyśmy go w bok puścić. Jeśli chcielibyśmy puścić go w bok, dokładnie. No, ale powiedzmy, że może innym przewodem, bo też końcówka wtyku jest dość długa, dałoby radę to zrobić. Chyba że ktoś korzysta z nóżek podstawek, wtedy nie ma znaczenia, że ten kabelek będzie lekko ku górze, bo i tak nóżki będą wystawały bardziej. No ale zwracam na to uwagę, bo jednak jest to dość mocne zgięcie przewodu. Na spodzie dalej duże logo Genesisa, po prawej sam napis Genesis, same nóżki na dole 3 gumowane, 2 na górze w narożnikach i po podniesieniu tych właśnie zwiększających kąt nachylenia również mamy kolejne nóżki, więc klawiatura siedzi na biurku naprawdę dobrze. Tył już widać dużo bardziej się palcuje. On zbiera odciski palców. Nie jest z tego samego tworzywa chyba, które jest na froncie, albo po prostu, no nie wiem czemu tak się złożyło, ale... No na czarnej też bardziej widać. Tak, dokładnie. A 2, że tu jest ta część połyskująca. Logo Genesis i napis Genesis są w mocnym takim połysku, no i to też może się lekko brudzić. Ale nie oszukujmy się, zazwyczaj klawiaturę kładziemy tak i ona już tam nas nie martwi. No, ja nie mogę się przyczepić. Myślę, że jest po prostu prawidłowo. Nie ma może efektu wow, nie ma szału, przynajmniej w wersji w czarnej, bo w białej jest lepiej, ale też nie ma tak, do czego się czepiać. Ludzi, którzy lubią jeszcze delikatny kontrast między klawiszami, jest również wersja z OTEMU Panda. Tam mamy bodajże 4 przyciski w kolorze pomarańczowo-jaskrawym. Jest taki Na tak. pewno spacja
i jeszcze jakieś 4 inne, tak więc jeśli ktoś chciałby tam delikatnie stuningować swoją klawiaturkę o jakiś jaskrawy kolor, no to zdecydowanie tamta opcja. Już tam formatuje komputer. Oczywiście największą zaletą tych 87-klawiszowych turniejówek jest ich cena 179 zł za to wszystko, co oferują. To ja uważam, że jest to cena mocno konkurencyjna w porównaniu do innych klawiatur znajdujących się na rynku. Za jedną podkreślmy, 170 zł za jedną, żeby ktoś nie pomyślał, że 2 w pakiecie kupi. Tak, ale powiem szczerze, myślałem, że uda się Genesisowi w tej cenie zrobić klawiaturę taką jak ta, ale bezprzewodową, którą można doładowywać tylko kabelkiem, ale i bez kabelka będzie działała. No nie, tutaj jednak jest to tylko przewodówka, przewód musi być na stałe wpięty, bo inaczej po prostu nie ma zasilania. 170 zł za klawiaturę, która w grach sprawdza się dobrze. Czy w CS-a, czy ja grałem w Hell Let Loose, sprawdziłem sobie, czy właśnie w takie szybsze bijatyki. No, reaguje na polecenia prawidłowo. Nie zdarzyło mi się ani razu, żeby klawiatura nie zarejestrowała naciśnięcia przycisku. Kwestia wygody to jest zawsze kwestia indywidualna, ale mnie nadgarstki na niej nie bolały, aczkolwiek ja już też nie gram aż tak długo, no bo jak gram maksymalnie 1,5 godziny na kompie, to jest wszystko. W tym czasie mi się nie zdążyły męczyć ręce. Tak, o ile do grania ona jest spoko, o tyle pisało mi się na niej nieco gorzej. Ja też jestem przyzwyczajony z reguły do pełnych klawiatur ze strefą numeryczną, więc ja zawsze jak mam te turniejówki, to gdzieś tam się zagubię i szukam tych cyferek z boku, natomiast po pewnym czasie przystosowania się do turniejówki jestem w stanie to pominąć, ale mimo wszystko brak nakładki pod nadgarstki i jej dość wysoki profil nieco zmniejszały komfort pisania na niej, bo do gry ja tam sobie zagram 2 mapki w CS-a i to jest dla mnie z reguły teraz już maksimum, bo nie chce mi się za bardzo siedzieć przed komputerem, więc na takie dość krótkie sesje growe dałem radę wytrzymać, nie czułem jakichś bólów nadgarstka, czy jakiejś cieśni nadgarstka, więc było wszystko w jak najlepszym porządku, ale jeśli miałbym na niej pracować 8 godzin, no to muszę przyznać, że mógłbym poczuć się nieco zmęczony. Zwłaszcza, że jeśli złożymy nóżki, no to nie do końca ten kąt mi siedział, więc ja z reguły miałem ją podparte na tych środkowych, gdzie ten kąt też nie jest za wysoki, ale mimo wszystko musieliśmy gdzieś te nasze dłonie do góry zadzierać, bo sam profil klawiszy też nie jest najniższy. Tak, aplikacja jest, działa, można w niej zaprogramować podstawowe makra, można ustawić sobie podświetlenia, jest w porządku, ale tak jak wspomniałem, podświetlenie dużo lepsze wrażenie robi w białej wersji kolorystycznej, więc jeśli myjecie rączki zawsze przed posiedzeniem na kompie i dbacie o higienę, to biała klawiatura, jeśli Wam się nie ubrudzi, będzie wyglądała po prostu na biurku, moim zdaniem. No tak, lepiej. chipsów paprykowych nie zalecałbym jeść przy białej klawiaturze, bo na pewno... Ale bekonowe już można. No, najbardziej paprykowe brudzą mimo wszystko chyba jednak w tym momencie z obecnie mi znanych. Bekonowe w ogóle wróciły do Biedronki i są niezłe, tak więc warto o tym też wspomnieć. Mimo wszystko ja uważam, że jest to bardzo ciekawy produkt, mający oczywiście swoje wady, patrząc przez pryzmat tej czarnej i tego podświetlenia, bo nie jest to do końca to, czego bym oczekiwał, użytkując białą, bo dzisiaj faktycznie zobaczyłem ogromną różnicę między tymi dwoma zbliżonymi, bratnimi klawiaturami. To prawda, dlatego właśnie jeśli już mielibyście wybierać i wiecie, że będziecie dbać o czystość, to z czarnej sobie zrezygnujcie na rzecz pięknego, cukierkowego podświetlenia w wersji białej. Pamiętam, mieliśmy kiedyś klawiatury Genesisa, one były zupełnie inne, one były bardziej otwarte, przyciski były takie pływające. Było. I tam i czarna i biała wyglądały dobrze. Tutaj jednak czarna, no wygląda po prostu... Gdzieś to światło zginie pod tymi czarnymi klawiszami, a z tej białej ona się fajnie przebija. Dokładnie. Genesis Tor 230 TKL na kanale Git w wersji białej Zoutemu Brown i czarnej Zoutemu Red. Dajcie znać, jakie macie podejście do marki Genesis. Troszeczkę jakby zatrzymała się w miejscu ta marka, takie mam wrażenie. Kiedyś tak mieli tych sprzętów różnych więcej, teraz idą bezpieczne rozwiązania. Bezpieczne i niedrogie. Bezpieczne, no niedrogie, wszystko podrożało, a te klawiatury wciąż są powiedzmy w zasięgu, aczkolwiek
Pewnie jakbyśmy poszukali na AliExpress, co ostatnio coraz częściej robimy, to by się znalazły mechaniki tańsze. Jest taka szansa. Bawicie burzyk. A co? Do zobaczenia.